Angat pa. On the count of three. Tatalon tayo. Hey, hey, hey. Hotdog! Hotdog! Ano naman yan?